Svona góða kvöldið og gleðilegt fullt tungl. Verið hjartalega velkomin og óbáslega gaman að vera mætt hingað aftur á Facebook Live. Ég hef saknað þessara stunda, ég hef alltaf, þrátt fyrir að hafa verið fríi hér, að þá hef ég samt alltaf átt mína svona rútínu, ritual fyrir bæði nýtt tungl og fullt tungl, ger allt eitthvað svona ekstra fyrir mig og lesi spil og eitthvað svona. En dásalegt að vera mætt hingað aftur með ykkur og bara líka fersk og endurnærð eftir frí, búin að koma mig fyrir á nýjum stað og komin í svona líðandi rútínu í nýju fæi og skóla og svona dásendin ein. En núna fullt tungl, dásanlegt og fullt tungl í fiskum. Það er tunglmyrkvi líka. Nú, tunglið nær fyllingu sinni klukkan 2:30 í nótt, en orkan er náttúrulega í gangi svona dagana kringum fulla tunglið og það verður ekki sýnilegt í ljósi þess að það er tunglmyrkvi. Þannig að við sjáum ekki tunglið en orkan er engu að stiður til staðar. Ég er svona aðeins að glíma hérna við lýsingarvandamálið hjá mér. Ég er svolítið svona oflýst í framan en það allt í góðu, þeir eru ekki enn til að horfa á mig, spilin verða í lagi eftir. En við erum með 3 stokka eins og venjulega og við erum hér með Maríu Magdalenu, visku hennar. Þetta eru yndisleg spil, ég veit ekki hvort ég hafi einhvern tímann notað þau á þessum stundum en ég er mjög hrifin af hann. Og svo að sjálfsögur hér með gamla góða Monology og svo Mystical Shaman. Ég er búin að eiga þennan í nokkur ár og hef alltaf mjög gaman á honum. Hann heitir alltaf mark hjá mér. Svo er ég með Manifestation stokkinn á kantinum og Messages. Ég ætla að nota hann aðeins í lokin. En þá ætla ég að setja skjáin niður þannig að þið getið tengt ykkur við spilin og ég ætla aðeins að tala tunglið áður en fyrir lesturinn. Ok, það eru líka örugglega ennþá ykkur svona að detta inn. Ég ætla að opna hérna á símanum mínum, geta fylgst með kommentum og svona og hvort það sé ekki alltaf allt í góðu. Og hérna, ok, svona flott er. Heyrðu, spilin, það er hérna María Magdalena, Monology og Mystical Shaman. Nú, þetta fulla tungl í fiskum. Orkan sem fylgir því núna tengir svolítið þessu flæði, þú veist, flæði fiskana, flæði tilfinninga, eins og ég setti nú í lýsinguna líka. En fiskanir eru náttúrulega fiskar, þeir eru vatnaver og vatnsmerki og fyrst og fremst tilfinningaverur. Þegar við fjöllum stjörnumerkin og svona persónugerðir sem fylgja þeim, þá eru fiskarnir alltaf númer 1 og 3 tilfinningaverurnar og tilfinningabúntin. Ég er með nokkra fiska í kringum mig og það er alveg dásalegt hvað tilfinningarnar eru yfirleitt hátt upp á yfirborðinu. Nú, og það er svolítið þetta kall með fiskunum og þessu fulla tungli, að það fulla tunglið, ljósið af fulla tunglinu er til þess að lýsa upp það sem við þurfum að sjá. Þannig að nú þurfum við að veita tilfinningum okkar athygli og flæði tilfinningana. Og það sem er að gera svolítið með orkunni núna er að það er verið að biðja okkur að leyfa tilfinningunum okkar að flæða eins og þær eru, að upplifa þær, ná sáttum við þær, ekki að hafna þeim eða bæla þær, tróða þeim eitthvað staðar ofan í skúffu. Flest okkar eru vön því, alveg upp við það jafnvel eða lærðu það að samfélaginu að hafa ekki tilfinningarnar okkar upp á yfirborðinu, heldur að setja þær eitthvað staðar niður og geyma þær helst þar sem enginn sér og ekki við heldur. Það að vera tilfinningavera eða stutt í tilfinningarnar, það hefur verið talað um það sem neikvæðan hlut og almennt svona, já, búið að gera svolítið lítið úr
tilfinningum, að þær séu neikvæðar og við eigum helst bara ekki finna þær eða upplifa þær og ekki fara að gráta og bíta og jaxlun og allt það. En þegar ég tala að gefa tilfinningum okkar meira rými, meira flæði, upplifa þær, að því fylgir að sjálfsögðu líka að við verðum að taka ábyrgð á hvernig við bregðumst við tilfinningum okkar. Þannig að ef við erum að upplifa mikla reiði til dæmis og þá sérstaklega reiðina að við berum ábyrgð á viðbrögðum okkar. Þannig að það er ekki hægt að afsaka sig með því að segja nei, ég var bara að leyfa tilfinningum mínum að flæða og ég þurfti útrás fyrir reiði, ef að viðbrögðin okkar eru þau að við förum að valda öðrum óþægjendum eða brjóta og bramla og verum að öskur og læti. Ef þú þarft að finna flæði fyrir reiðina þína þá verður að gera það hátt sem er ekki meiðandi eða truflandi fyrir aðra. Það er svona gott dæmi um þetta að við berum ábyrgð á okkar eigin tilfinningum. Að þó að við séum ekki að bæla þær, að þá eigum við ekki að láta þær trufla aðra heldur. Heldur bara gangast við þeim, bregðast við þeim á heilbrigðan hátt, viðurkenna þær og ná sáttum með þeim. Og það er það sem Fulla tunglið fjallar svolítið að veita athygli því sem við þurfum að sjá og þurfum að sinna og hvað við þurfum að ná sáttum við. En við skulum byrja lesturinn. Við byrjum á Maríu Magdalenu spilunum. Það er þessi hér. Ok. Og fyrsta spilið er þá einmitt það er að losna frá okkur, hverju eigum við að sleppa tökunum á og ná sáttum við. Kemur hér the second power. I trust what my soul desires. Ég treysti því sem sál mín vill. Og þannig það sem ég les í þetta að sennilegast hafa flestir einhvern tímann á lífsleiðinni hafnað því sem að hjartað eða sálin vill, sett draumana einhvers staðar til hliðar af því að aðrar skyldur kalla og upplifun er oft að við setjum oft uppi með höfnun gagnvart sjálfum okkur, svikum gagnvart sjálfum okkur og þannig það einhverja tilfinningar gagnvart því að kannski hafa ekki staðið með sjálfum sér eða fara eftir draumum sínum eða eitthvað því líkt sem maður þarf að sleppa tökunum á, ná sáttu við breytum ekki fortíðinni en við stjórnum hvað við gerum í nútímanum og getum haft áhrif á framtíðina. Þannig að þó að við höfum kannski í fortíðinni hafnað draumum okkar eða hafnað við löngum hjarta okkar, að þá þurfum við ekki að burðast með það sem einhvers konar byrði eða skömm eða hvað nú lengur Við breytum því ekki en við getum sleppt tökunum á tilfinningunum tengt því, ná sáttu við það og svo eins og segi við ráðum hvað við gerum í dag og getum haft áhrif fram í tíma. Og hvað er ljós Fulla tunglsins? Það er að beina athygli okkar að, það er næsta spil. Við hefum hér soul work, I am in service of love. Tilgangur sálarinnar er að vera í kærleika og hér er verið að beina athygli því að allt sem við gerum er í nafni kærleikans eða í tengslu við kærleikan.
Það er svona það sem að við ættum að huga að. Auðvitað kemur fyrir á bestu bæjum að maður fer gegn þessu. Sumir fara mjög oft gegn þessu og þeir verða bara að taka við sínum afleiðingum fyrir það. En þetta er sérstaklega í andlegu starfi, í sjálfsvinnu, það sem við gerum fyrir okkur sjálf, það sem við erum að gefa frá okkur út í heiminn. Við erum sennilega flest sammála að vilja gefa af okkur kærleika og bæta við kærleikan í heiminum. Við erum alveg búin að sjá það að það þarf að setja meiri kærleika og ást út í heiminn, sérstaklega núna. Þannig að það er svona okkar megin tilgangur og hér er verið að beina athyglinni á því. Okkar tilgangur er að vera kærleikinn og bera kærleikann með okkur hvert sem við förum og leyfa honum að dreifa sér út frá okkur. Og það gildir líka þegar við sýnum okkur sjálfum kærleika. Mér finnst ágætt að minna á það að þegar við heilum okkur sjálf, þá heilum við heiminn. Þegar við erum öll hluti af sama heimi, þannig að þegar við veitum okkur heilum, þegar við gefum okkur aukinn kærleika og aukna hlýju, þá erum við að bæta kærleikan og hlýjuna í heiminum. Og þeim öflugri sem við erum í sjálfum okkur, þeim meiri kærleiki er í okkur. Það er að segja, þeim heilbrigðari sem við erum í okkar kærleika, þeim meiri kærleiki er í heiminum. Þannig að aldrei gleyma því að þegar þú heilar sjálft þig, þá heilar þú heiminn. Kærleikinn er allt. Og það var að spurningin og sérstaklega í ljósi þess að hér er verið að benda líka einhver köllun eftir því að sleppa, svolítið svona fyrirgefan og sáttur með að hafa hafnað sjálfum sér einhver leyti. Dúndra kærleika á það allt saman og elska sjálfum sig fyrir að sjá það í dag. Og ef við horfum fram á við hvaða áhrif þetta kemur til með að hafa og komandi misseri. Númer 2. Það er hinn blessaða. Ég rís einungis með meiri sál en áður og hér er rósin sem segir ég treysti aðri tímasetningu. Þannig að hér er verið að vísa svolítið í að treysta bara alheiminum, alheimskærleikanum, orkun okkar og treysta okkur sjálfum sérstaklega. Treysta okkar innsæða því sem hjartað segir. Treysta því að allt sem á að koma til okkar kemur á sínum tíma og að muna að við rísum alltaf upp aftur og við rísum alltaf upp meiri en við vorum áður, með meiri visku, með meiri reynslu. Þannig að ef það eru til dæmis erfiðleikar í gangi, að það er alltaf einhvern tímann endalok á þessum erfiðleikum. Það varir ekki að eilífu og við komum alltaf meiri áfram inn í lífi. Við minnkum ekki fólk. Reynslan og lífið, það minnkar ekki fólk. Það verður alltaf bara stærra. Þannig að við rísum alltaf reynslu meiri en við vorum, sérstaklega þegar við erum með kærleikann að leiðarljósi, að þá komum við alltaf bara stærri og meiri án þess að gera lítið úr erfiðleikum. En númer 1 og 3, þetta traustið í rósinni, að þetta allt hefur sinn tíma.
En þá ætla ég að fá hér eitt Monology Manifestation spil. Eitt, ekki 15. Hérna takk. Bara til þess að styðja við hér og það er hér haltu hjartaðinu opnu. Hafa kærleikann með þig för alltaf. Sérstaklega gagnvart sjálfu þér. Ekki loka hjartaðinu, líka ekki erfiðleika og treystu því sem hjartað þitt vill. Ekki hafna því. Leyfðu hjartaðinu að vera opið og móttakilegt og leyfðu þér að bera kærleikann með þér alla daga alltaf. Þá skulum við fara yfir í næsta stof. En það var Monology, klassíski. Og þá er það aftur fyrsta spilið. Hverju eru við að sleppa tökunum á og ná sáttum með. Það kom hér nýtt tungl í fiskum sem segir hugleiðsla og ígrundun, sem segir mér að hér að vera að segja að nú er eiginlega tíminn til að hugsa málin búin. Kannski búið að gera það svolítið mikið sko, að þá er sennilega kominn tími á að gera og framkvæma. Það er hægt að hugsa málin alveg endalaust. Rosa gott að hugsa og hugsa og hugsa, en hvað gerir maður svo með það? Þannig að núna er komið tími á að sætta sig við. Maður er búinn að hugsa málið nógu lengi, jafnvel of lengi, nógu mikið, jafnvel of mikið. Að tíminn til að hugsa málin er eiginlega bara búinn. Það þarf að taka ákvörðun og það þarf að framkvæma. Það er okkar sem ég er að taka hérna. Þannig að þá skulum við athuga hvað ljósfulla tunglsins er að beina athyglinni að. Svona, þá kemur hér ljónið. Sjálfsöryggi er lykillinn að velgengni. Þannig að hér segir mér þá einmitt þetta sko að sama hversu mikið er búið að undirbúa sig fyrir einhver ákvarðanir eða viðburði eða einhver framkvæmdir sem þurfa gjörðir og framkvæmdir sem þurfa að fara í gang. Það er hægt að hugsa og undirbúa, en það sem kemur þér á leiðarenda hér, það er framkvæmdin og að framkvæma af sjálfsöryggi, ekki efast sjálft þig, ekki efast kunnáttu eða getu. Okkur hættir rosalega oft til að fresta eitthvað sem við, sérstaklega ef það er eitthvað sem okkur langar að gera, eitthvað verkefni eða starf eða áframhaldandi nám eða eitthvað sko, þegar við erum svo fljót að segja við sko, okkur sjálf, við okkur sjálf. Nei, ég get ekki gert þetta strax, ég þarf að klára þetta, ég þarf að læra fyrst þetta, ég þarf að undirbúa mig svona og ég er ekki nógu góð formi fyrir þetta núna og Við erum rosalega fljót að gera lítið úr sjálfum okkur og telja okkur trúum að það sé alltaf eitthvað annað sem við þurfum að gera fyrst. En það er fyrst og fremst bara tefur fyrir, þannig að núna er eiginlega ekki búið að hugsa sig lengur, þú verður bara að treysta því að það sem þú kannt er nóg og að þú getur þetta. Að láta sjálfsöryggið að leiða þig áfram og treysta því og kunnir og vitir og þekkir náðu mikið og getur gert allt sem að þig dreymir. Og þá skulum við kíkja fram á við hvað áhrif þetta hefur fram í komandi misseri. Nú er alveg 3 spil, já, allt í lagi. Það er hér sportdrökkinn, tími til að sleppa tökunum á neikvæðinni, tvíburinn, jú, hérna fullt tungl, annars er þetta allt búið nýtt tungl.
tvíburinn, samskipti skipta höfuðmáli og svo kemur ofmaðurinn, lukkan er þín megin í lífinu. Þannig að í rauninni það sem ég er að sjá hér er að með því að treysta þú og kunnir og hafa bara næga trú á því að þú getur gert það sem þú vilt gera, að það er svona eins og boltinn bara svona fara af stað og rúli svolítið hratt, að því að þá einhvern veginn losnar neikvæðin tengd þessu, neikvæð orkan tengd þessu, og þá einhvern veginn fer bara allt í gang. Og það er hér áminningum að muna bara að vera hreinskilið og heiðarlegt í svörum og samskiptum, að halda samskiptum hreinum á beinum. Lukkan er með þér, þannig að það sem ég fæ svolítið núna er að þið sem eru hér, að þið séu búin að vera svolítið föstum milli steins og sleggju, upp á það geta ekki ákveðið ykkur, en þegar þið ákveðið hvora leiðinni þið farið, að þá gengur það vel. Það er þetta meðan þið eruð ekki með að ákveða hvað þið ætlaði að gera, að þá hangið ykkur bara í lausu lofti og ekkert gerist. Þetta með að alltaf bíða eftir að fá hreinlega bara eitthvað merki frá alheiminum, bíða eftir eitthvað gerist til þess að koma boltanum á stað, að það gerist ekki. Þetta þarf að vera þín ákvörðun. Við þurfum að ákveða hvað gerist í okkar lífi, að koma boltanum á stað, íta boltanum á stað svo hann rúli niður fjallið. Þannig að þetta er þín ákvörðun. Og þá ætlum ég að fá hér manifestation spil á þetta. Ok, ég taka þetta sem að sést kom hérna fyrst. Svona. Það er einhver aftur vilt eina greinlega láta bera þetta á sig hérna keep your heart open, haltu hjartaðinu opnu. En það er hér aftur sportrekkinn go deeper, farðu dýpra. Ögra sjálfur meira. Þú þarft ekki að hugsa málin lengur, núna er framkvæmdin, þannig að þú þarft að fara dýpra gagnvart sjálfur þér. Þú þarft að ögra þér, þú þarft að leggja svolítið á stað, leyfa, jafnvel þó að þú sér trætt við að fara einhvern veginn á kaf, að treysta því að þú getur þetta og í rauninni láta þá trú bara fleyta þér svolítið áfram. Þannig að ögra sjálfur, sportrekkinn er svolítið fyrir það. Og þá skulum við fara í síðustu stokkin, það er Mystical Shaman. Og þá kemur aftur fyrsta spilið. Það eru að sleppa tökunum og ná sáttum með núna. Það kemur hér jörðin sem í þessu samhengi segir mér fortíðin, fyrndin, þetta sem íþyngir okkur, komið tími til að sleppa tökunum og allir svoleiðis. Að vissulega gott að halda jarðtengingu, en ekki að láta það að hamla okkur þegar aðstoðarmaður aðalum okkur á svæðið, að ekki láta það þunga jarðarinnar og jarðlega byrðir okkar sem sagt halda aftur okkur, hægja á okkur. Og þar er svolítið fortíðin okkar. Ég ætla að færa þennan kort afsakið. Svona. Þannig að hér er fortíð sem þarf að sleppa tökunum á. Við fáum hvað tunglið er að varpa ljósinu sínu á, hver eru svona megin áherslan, hvað er að benda á. Það er vitnið, sá sem að sér, sá sem að fylgist með og verður vitni að því sem er að gerast í kringum okkur. Að það að vera áhorfandi
hvort sem það er í samfélagi, orkulega séð, viðburðum eða einhvers konar athöfnum. Það að bera vitni er mjög ákveðið hlutverk og það er ekki lítið hlutverk. Fyrir að fyrsta þá lærum við alveg gífurlega mikið af því að vera áhorfandi og að bera vitni. Þannig að leyfum okkur að vera árvökul og fylgjast með sko. Og svo líka það er sko vottun þess að eitthvað hafi gerst. Það gildir líka og sérstaklega þetta góða. Svo ég tali nú ekki sko galdurinn í lífinu. Þetta yfirskilvillega eða yfirnáttúrulega, orkuvinnan sem að við erum mörg hver í, dulrænavinnan sem við erum mörg hver í. Það að bera vitni að því, það að vera áhorfandi og taka þátt þannig sem slíkur sem sko þáttakandi og aðnjótandi, það skiptir máli. Það þurfa ekki allir að vera starfandi miðlar eða heilarar eða hvað nú, en hins vegar það að taka þátt í starfinu að einhverju leyti, að vera þiggjandi, það er jafn mikilvægt. Og kemur aftur það að þiggja fyrir sjálf sig, það að heila sig, sækja sér einhvers konar heilun fyrir sig. Þegar þú heilar sjálft þig, þá heilar þú heiminn. Þannig að við þurfum öll á því að halda að það séu þáttakendur sem að bera vitni. Sjá hvað er að gerast, bæði samfélagslega, í heiminum, og svo við tala ekki á orkusviðunum. Og það er svolítið til í því að spyrja sig að því ef það er enginn sem heyrði tréð falla í skóginum, fjalla það nokkuð tíman, vitum við að eitthvað hafi gerst ef það var enginn sem tók eftir því eða sá það eða bara vitni. Þannig að við þurfum að bera vitni af því sem er að gerast í heiminu, sérstaklega hinu góða, til þess að í rauninni heiminu viti að það gerist, að það sé til, að orkan sé til staðar. Þannig að ekki gera lítið úr því þó að þitt hlutverk liggi hér. Þetta er mikilvægt hlutverk og við þurfum öll að sinna þessu hlutverki líka. Áhrif fram við tíman. Mér finnst rosa mikilvægt hérna að þetta megin skilaboðin segir svolítið í því að ekki gera lítið úr sjálfu þér. Það er einhver fortíð hérna þar sem er mjög lítillækkandi fortíð sem þarf að sleppa tökunum á og minna á að þú skiptir máli. En fram í tíman, það áhrif þetta hefur fram í tíman næstu misseri. Það kemur hér fórnin. Fórn er eitthvað sem við gefum. Fórn er heilög. Það er ekki hægt að færa fórn sem er ekki þín eigin. Ég get ekki gefið orku annars eða muni annara sem fórn frá mér nema með leyfi til dæmis. Ég get ekki fórnað öðrum af því að við fórnum einungis því sem við eigum okkur sjálf. Fórn er gefin fúsum og frjálsum vilja í þágu annara og í þágu hins góða fyrst og fremst. Þannig að það getur verið í ýmsum myndum, það getur verið tíminn okkar, orkan okkar, peningar eru líka orka, en svo er líka inn í þessu að við getum fórnað fortíð okkar, sársauka, erfiðleikum og fórnað þeim
því á þann hátt að það gagnist öðrum. Þegar reynsla okkar er dýrmæt að því leytinu til að aðrir geta lært af henni. Við getum fórnað okkar fortíð og reynslu með því að deila henni og leyfa öðrum að læra af. Þetta höfum við séð mikið í samfélaginu síðustu ár þar sem fólk að opna sig og segja frá fortíð. Það að fórna fortíð sinni bæði til að hreinsa sig af henni og eins til þess að leiðbeina öðrum og uppfræða aðra. Þannig er mikilvægt starf og það er ekkert ómikilvægt starf í orkunni eða í kærleikanum. Og þá ætlum ég að fá hér manifestation spil á þetta. Það kemur hér spilið take a reality check. Þannig að horfðu raunhæft á hlutina. Og þá finnst mér að sérstaklega tengjast sjálfstalinu. Veist hvernig þú álítur sjálf þig. Álítur sjálfs þig í tengslu við fortíðina, hver þú ert, hvað þú hefur fram á að færa. Þegar mér finnst vera svo mér finnst ég upplifa svona lítið sjálfsmat úr þessum spilum og svona lítillækkandi sjálfstal og hugsun gagnvart sjálfinu. Svona eins og að hér séu einstaklingar sem upplifa sjálfa sig þannig að þau hafa ekkert fram á að færa sem er bara ekki satt nokkur. Það hafa allir eitthvað fallegt að gefa af sér til að bæta lit í lífið og kærleika í heiminn. Þannig að mér finnst hér svolítið mikilvægt að ég segi við ykkur sem er að kljást við svona niðurrifshugsanir og lítillækkandi sjálfstal, bara minna ykkur á, bara myndu við segja svona náungan. Er þetta eitthvað sem þú myndi segja ástvin ykkar, vin, maka, fjölskyldumeðlim? Svarið er í 99,99% tilvika nei, við tölum ekki svona grimmilega eða við aðra. Af hverju óskopunum ættum við að gera það við okkur sjálf? Ég segi á og til við vini, vinkonur, vin, ef ég gríp þau í svona niðurrifstali gagnvart sjálfu sér, þá hef ég hiklaust sagt bara, heyrðu, ekki tala svona vinkonum mína. Og það svona er ágætis áminning. Við þurfum alveg, ég þarf líka að minna sjálfum á það að tala ekki illa við mig sérstaklega. En hérna finnst mér svo mikilvægt að minna á, við höfum öll eitthvað fallegt fram á að færa. Svona, þá er þessi stokkur búinn. Og þá er lokinn, þá ætlum ég að taka hér monologi messages stokkin og fá bara eitt spil svona til að yfir heildina, yfir allt og alla, bara algjörlega opið óháð því hvaða stopp einhver valdi, bara ein stutt skilaboð til að taka heim og saman, ein stutt skilaboð í lokinn bara fyrir þetta sem að hlusta. Og taki það bara til sem eigi. Ef þú tengir ekki við, þá bara tengir ekki við og það er allt í lagi. Ok. Kemur hér. Hugrekkið. Það þarf hugrekki til að standa með sjálfum sér, það þarf hugrekki til að sporna við fortíð og áðurmótuðum mynstrum og hugsunum og samfélagslegum kröfum. Við þurfum hugrekki til að standa með sjálfum okkur gegn
gegn fortíð okkar á sérstaklega í meðvirku og eitraðri pressu sem mörg okkar hafa verið alin upp við. Og það þarf líka hugrekki til þess að horfast í augu við sjálfa sig og segja við sjálfa sig að núna sé bara tími fyrir gott self-check, gangast við tilfinningum sínum, gjörðum og upplifunum. Það þarf hugrekki til þess að díla við tilfinningar okkar. Það þarf meira hugrekki til þess að upplifa og gangast við tilfinningum sínum heldur en að hafna þeim og bæla þær. Það er svona einn stærsti misskilningur samfélagsins síðustu árþúsundi sennilegast, að það sé veikleikamerki að sýna tilfinningar eða vera með tilfinningar og að sé styrkleiki að bara bæla þær. Nei, það er eiginlega öfugt þegar við þurfum meira hugrekki til að gera það sem er óþægilegt og hræðir okkur. Og það að gangast við, upplifa og vinna úr tilfinningum sem eru oft kannski bara yfirþyrmandi og erfiðari, það þarf gífurlegs hugrekki til þess. Og það þarf einmitt mikið hugrekki til þess að hlúa sjálfum sér í samfélagi sem gerir ráð fyrir og gerir þær kröfur við gerum það ekki. Ok, þá ætlum ég að segja þessum lestur lokið, hætta blaðrinu, hætta skjáinn, svona, hægja aftur, enn og aftur dásamlegt að vera hérna með ykkur aftur. Ég hef alveg saknað þess að vera hérna og áhugaverðir ólíkir lestrar og kannski eitthvað svona samhljómar á milli. Ég vona að þið hafi notið. Ég er byrjuð aftur einmitt með þessa opnulestra og síðustu mánuðum og setti ég inn leiðsagnir fyrir stjörnumerkin og ég ætla að halda því áfram. Það er opið fyrir bókanir hjá mér, bara svona almennt fyrir þá fyrst og fremst myndbandsleiðsagnir og spurningar og það er hægt að sjá allt það á síðunni minni. Ég verð starfandi hjá Sálarannsóknarfélagi Íslands í Reykjavík komandi helgi, bæði laugardag og sunnudag. Ég set frekar upplýsingar það núna á eftir, það er komið inn á síðuna þeirra. Og ef eitthvað þá má alltaf senda á mig bara varðandi tímabókanir eða eitthvað ef það er ekki ef það er ekki laustund sem að henda þá reynum við að finna bara eitthvað annað. Og eins tek ég með alltaf minna á það, ég tek upp bænum fyrir fyrirbænum þar sem að ég er með þá bænabók sem ég hugleiði á reglulega og sendi þá kærleika og heilun af stað fyrir það sem þurfa þau að halda. Það má senda beiðnir í bókina til mín bara í messenger skilaboð hér. En annars þakka ég bara kærlega fyrir mig. Ég vona skilaboðin rati sjónur rétt til þeirra sem þurfum að halda og koma að gagni. Ég þakka fyrir mig og ég þakka áheyrnina. Við sjáumst aftur þá á nýju tungli eftir sirka 2 vikur. Takk og eigið gott kvöld.